Oire omwana gwa director na Nyasae ore igoro nkorora are. Emechando nere yacha emebe togasoa amatanga arenge bwenkoya na ensaa abanto bakagenda nyagitari. Naende inche tinkwebereria ekebe, osoro emechando ime okorusia mwatotigire eroro abwo onye konya nakure ntancheti. Buna mwandorire iga abanto bachire iga, namaene gose na oborimo baria barenge obamaete abanto mbairwe nyagitari eh? Abanto mbairwe nyagitari? Bachire nyagitari etago igoro bagosaa igoro emechere? Kwa upande ya chakula mulilete chakula ile yenye sijui ilikuwa ina expire, sijui ilikuwa imeoza, watu wakakuwa wagonjwa mpaka wakapelekwa hospitali. Ekero omocheere noro ochete orenge omobe, abanto bakaria bakamanya konya gitari bakareta chibesa chiabo kogenda koirwaria. Naende emoto are ero torie, naende togende nyagitari, ntobwati besa togochia nyagitari etore bosa. Enchara eye tonyarete, mokima mboria tokonywa chinde chiakonyire ntwanya gokonywa igaa, rero tokonye. Naitwa Evans, Unguja kwetu ni hapa Nyamira. Shida moja tuko nayo ni barabara, vile mmesikia wenzangu wamesema, na shida nyingine, kuna wakati mwingine kulikuwa na mashishi huku, sehemu mwingine alifariki kakura, ikasemekana imeletwa na mheshimiwa, watu wakakura waka wakaarisha tumbo wakapelekwa na hospitali. Hapo sasa tunaomba hiyo nyingine ambao wanasema wanailete isikuwe ime expire alafu walete ndipo watu wakule, na mnaona uchumi mahali imefika. Tunawaomba mtuangalie kiafya, sio tu mnatuangalia wakati wa kura, mkuja na shilingi 50 mtudanganye, alafu mnatuletea vitu ambazo zinatuharibu. Tuangalie sana kwa vile chakula mkilete, msituletee vitu zina expire, kwa sababu hiyo ndio mazoea imekuwa. Vitu zina expire mnaleta huku nyuma. Asante. Na shida tunayo tena kubwa ni ya barabara. Kufika kwetu, hata kama mnatuletea hiyo chakula, mtapita wapi? Hatuna barabara tena, hatuna njia ya kupata maji. Tuko na shida sana, mtusaidie wakubwa yetu, muko muko kwa viti, mtusaidie, muangalie mbele, mtusaidie juu sasa sisi hata sisi tunalia, sisi ni binadamu wadogo. Sasa tunalilia nyinyi vile vile mnakuwa wakubwa yetu, mtusaidie sababu sasa mtu akiwa mgonjwa inashindikana kupelekwa hospitali. Njira cia nyomba ekiuke korwa Nyamondo, inche ritang'ani ngosabe eserekari enkonye, omwana one naro okora amatemo, konya iga agosoma Rang'eti esukuru. Omwana agakora amatemo are kogenda etago ase omwalimu agende koerirura otirimboke enchera, otirimboke onyore abanto bamoita nchera korwa mambia saa kumi na mbili mpaka saa tano. Mbare maria omwana oywo bobe sana, inche timbwati besa, inche na omoboraka timbwati kende gionsi, ntakeire mbwate ebitiri korigia abanto aba, timbwati besa naboria iga, eserekari yaito gaki motagonkonya, mbwatire abanto aba bare maria omwana one omwana agarere nyomba. Omwana atakere kogenda esukuru, na riruba are gochia koyia naria bamonyora nchera bamoita sana. Sasa kwa hivyo mkuwe mkiangalia mbele, sisi ni binadamu, mkuwe mkijali binadamu, muwasaidie.